Үтүө күнэн! Эһиги Сунтаар телевидениетын тыа сирин ыччатын олоҕун-дьаһаҕын, үлэтин-хамнаһын сырдатар саҥа кэм киһитэ биэриини көрөҕүт. Эһини кытта бииргэ Мария Кабельянова Тускулаана уонна оператор-монтажердар Радомир Сергеев, Михаил Сивцев. Тыа хаһаайыстыбатын салалтата тыа сиригэр үлэлии-хамныы, олохсуйа кэлбит эдэр ыччакка элбэх көмөнү оҥорор. Ол курдук ааспыт биэриигэ биһиги ол туһунан билсибиппит. Онтон бүгүн биһиги Кутана нэһилиэгэр субсидия туһанан дьиэ туттан олохсуйбут архангельскайдар эдэр ыаллары кытта билсиэхпит уонна үйэлээх ынах диэн тосхолунан ынах сүөһү ииттинэн олорор Татьяна Акимованы кытта билсиэхпит. Еленалаах Ярослав дьоллоох Дьокуускай куоракка сылдьан харахтарынан хайҕаһан, сүрэхтэринэн сөбүлэһэн, таптал диэн дьикти иэни билэн 2009 сыллаахха ыал буолбуттара. Эдэрдэр үөрэхтэрин бүтэрээт, кыыс дойдутугар Бүлүчээҥҥэ биир сыл үлэлээбиттэрэ, ол кэннэ уол дойдутугар Кутанаҕа көһөн кэлэн олохсуйбуттара. Ол эрэн быйылга диэри икки оҕолоох ыал дьиэлэрэ-уоттара суох уопсайга олорбуттара. Онтон быйыл саҥа дьиэлэнэн үөрүүлэрэ муҥура суох. Иккиэн эдэр ыал субсидиятыгар хапсан икки оҕоннон диэн 800 тыһыынча ыллыбыт. Онно бу былырын туттаман бу быйыл киирдибит. Аны атамахтын этибит бу оскуолабыт директоры директоре Каптан Николаевичка бары үлэһиттэригэр уонна бу нэһилиэкпит баһылыгар Николай Васильевичка барҕа махталбытын тиэрдэбит. Онтон онно Надежда Иосифовнаҕа хаамыы уҥуор махталбыт улахан. Ыал аҕа баһылыга армия кэнниттэн спорт инструктордыыр, онтон Лена психологынан үлэлээн, билигин кыракый Яромиры көрөн олорор. Кырдьык тыа хаһаайыстыбатын салалтатын көмөтө эдэр ыалларга дьиэ тутталларыгар улахан төһүү буолбут. Биһи дьиэбитин былырыыныттан хаҕалааппыт, ол былырыын дьиэбит көндөйүн тутан бүтэрэн манна кыһыны туораппыт, онтон быйыл тыа хаһаайыстыбатын субсидиятыгар хапсаммыт бу дьиэ туттаммыт бу киириппит биир ый буолла. Киирим оттон бу кэнники өссө бу дьиэбитин иккис этээсти былааннаахпыт. Уонна бу былааммыт балконнаах буолуохтаах иккис этээспит. Онно то аныгы кэм ирдэбилинэн дьиэбит туохтаах благоустроенный уута хаара уунарга туалета дууһа баар. Кэнники сылларга бу маннык субсидия тыа эрэ хаһаайыстыбатынан дьарыктанар эдэр ыалга буолбакка, араас эйгэҕэ үлэлии кэлбит ыччаттарга бэриллэрэ ыччаты тыа сиригэр олохсуйууну көҕүлээһин буолар. Маннык субсидия көрүллэрэ аһары үчүгэй онно билигиҥҥи үйэҕэ дьиэ туттар аһары ыарахан эбит диэханыбыт. Элбэх хаччыны, элбэх үлэни түбүгү ирдиир. Ол иһин маннык эдэр специалистарга маннык субсидия көрүллэн дьиэ тутталларыгар манна хаччыннан көмө диэн курдук хайыллара аһар үчүгэй эбит. Ол сайын эдэр ыал тыаҕа дьиэ туттар буоллаҕына, ол аатын биир сайдыы буолар диэхинэ. Онон эдэр эдэр ыаллар тыаҕа кэлэн олохсуйуҥ. Кутана нэһилиэгэр Архангельскайда курдук маннык көмөнү туһаммыт эдэр ыаллар элбэхтэрэ үөрдэр. Холобур, аҥардас быйыл түөрт ыал туһанан номнуо сороҕо дьиэлэнэн-уоттанан олорор, сорох саҥа малааһын сүпсүлгэнигэр сылдьар. Татьяна Иван Петровтар дьиэ кэргэттэрэ быйыл саҥа дьиэҕэ киирэн нур-бааччы дьоһун-мааны саха ыалын аатын ылан олороллор. Бу дьиэ тутуллуутугар тыа хаһаайыстыбатын салалтата кинилэргэ 700 тыһыынча курдугу субсидиянан көмө оҥорбута. Олох аналын саҕалыыр эдэр дьоҥҥо бу улахан көмө. Онтон бу барыта хайдах саҕаламмытай? Татьяна төрөппүттэрин дьарыктарын утумнаан, ынахтаннахпына сүөһүлэннэхпинэ табыллар диэн таба тайанан, үйэлээх ынах диэн тосхолунан 2009 сыллаахха үс сүөһүнү ылан ииттинэн саҕалаабыта. Билигин Маайыс, Татыйык, Кыраһаабысса диэн ааттаах ынахтар номнуо ньирэй торбос үксэтэн, удьуордара ууһаан, сүөһү төбөтө сылын ахсын элбиир. Бэйэм кэлин ханаан көрбүтүм үөһү кырдьык улахан киһитэр наадалаах эбит диэн биһи була үс оҕолоохпут. Ону биһиэхэ үөһэлээх буолан улахан көмө холобур. Олорбут олорбутар иһин биир үүт эт бэйи аһылык наада бу. Оны маҕаһыын ыһыан ыарахан диэбит курдук оны бэйэбитигэр бэйэбитигэр баар буола холобур барыта бэйэбиккэ холобур. Ити маайыс онно татыйык мэччийэ сылдьаллар, хорохторбут ходуһаа барбыттар. Онтон бу ынахтартан дьэ төһө элбэх ынах сүөһү баар буолла эһиэхэ? Вот биһи үс сүөһүнү ылбыппыттан онтукабытыгар билигин хас сыл буолла? 2009 5 сыл иһигэр 16 төбө буолла. Быйылгыны кыттаахтах 16 төбө уопсайа. Сунтаар тыа хаһаайыстыбатын сайдыылаах сирэ. Биһи улууска федеральнай, республикатааҕы араас тосхоллору кытары үйэлээх ынах диэн кэскиллээх программа олохтонон тиһигин быспакка үлэлиир. Бу тосхол тутула боростой. Ол курдук сүөһэлэниэн баҕалаах ынаҕы ылан ииттинэр, онтон үс сылынан бу курдук ынаҕы төнүннэриэхтээх. Оччоҕо кини ылбыт ынаҕын ууһатан, үүтүнэн-этинэн аһыыр чөл туруктаах ыал уонна тыа хаһаайыстыбатын сайыннарааччы буола түһэр. Бу үйэлээх ынахха холобура уулаах тиҥэһини, уулаах бургунаһы ылан хаҥа үөһэлэнэр дьоҥҥо эбэтэр бу үөһэтин элбэтэр ыалларга холобура улуус харчытыттан ыалтан ылан бараммыт киниэхэ ииттэрэ биэрэн төрөтөн баран бу холобура төрүөҕүн тыһы ньирэйин иитэн үс сыл буолан баран ону төнүннэттэрэр курдук программа ол иһин үйэлээх ынах диэн бу программаттан үс сыл устата биһиги почти 104 чүөчэ буттан бургунаһыламмыт тарҕаттыбыт ылан биэрбиппит дьоҥҥо. Аха, онно боллаана холобура бастакы икки сылыгар наар тон бу ыаллар ылаллар этэ, холобура үөлэнэр ыаллар. Онтон икки тыһыынча уон сылга бу хаһаайыстыбалар ылбыттара. Уон биир сылга хаамай бүтэһик тугун хаһаайыстыбалар ылбыттара. Ол кэнниттэн бу холобура ити 104 чөһүөһүнү атыыласпыппыт ынах буолан кэлбит үөһү төрүөх биэрбитин биһи уже икки сылбытын быйыл үллэрээр олоробут. Үйэлээх ынах дойдубут тыатын хаһаайыстыбатын биир сүрүн үйэтитээччитэ. Онон үйэлээх ынах тосхоло үйэлээх буоллун. Эдэр эрчимнээх ыччаттар күүстэринэн Сунтаарга аан бастакы кинотеатра арылынна. Дархан кинотеатр 5 миэстэлээх уонна манна аан дойду премьерата барыта көстөр. Бүгүҥҥү саҥа сахалыы рубрикабыт сүрүн дьоруойа Денис Павлов. Денис уруккуттан ыра санаа оҥосто сылдьыбыт бизнеһин табаарыһынаан кыттыһан олоххо киллэрэн, аны билигин бу бизнестарын номнуо үлэлэтэ сылдьар дьоһун дьон буолаллар. Уолаттар икки буолан кыттыһан 5 мөлүйүөннээх оборудованиены Москва куораттан ылан, аҕалтарыыларыгар, дьиэлэрин уоттарын оҥостууларыгар ботуччу 6 мөлүйүөнтэн ордук сумма ороскуоттаммыт. Маны барытын бырайыак көмүскэһинтэн уонна лизинговай кредитына хитиспиттэр. Идея киирбитэ эмиэ кинотеатр аспыт киһи ону элбэх киһи аһыан баҕарар этэ. Сунтаарга. Киһи тэринээкинна ким эрэ тэринэн эрэр үһү диэн истэбин. Онтон барытыттан тохтуу дьудум. Толло диэбитим. Онтон күүтэ хата-хата манта бизнес-план хөрбүтүм. Икки хыл, хылтан ордук ыннара түөр. Бизнес-план хөрбүтүм. Онон тукамын кытта тутаммын, ол кумааҕыбын тутаммын Центр поддержки малого предпринимательства, эх, поддержка малого предпринимательства тиийэммин биэрбитим. Дьон таһаҕаламмыта. Ону кытта бу ЖКХ үлэлиир братым Тимур, Львов Тимур Аркадьевич кинилиин да кини хэттээм чэ маннык ханаалаахпын диэн да ман тугу иккиэн тэриниэххэ бастаан татта күндик бастаан салют атылааппыт Тимурдун салют атыылаһан аҕаламмыт хайааппыт онтон хаҕаламмыта барыта 100 тыһыынча кредити буппут онно бар салют кымыппыт уонна 100 тыһыынчаны киллэрбиппит тимат атыылаан баран один к одному тахсыбыта он салютпатын ытылаан диэн бордуу салютабытын онтон хаҕаламмыта бастаан туох па туох диэн такуйдааппыт мин эттэҕим не таһаанаабын бил туох 3D кинотеатр арыйыахха диэн Ону сөбүлэспитэ. Это бэт это вот диэтин. Онтон мне нет уларыйаалла те. Лучше тут хайыха диэн били. 6D диэн бар батта били. Аҕай биэс киһи киирэр. Оннугу хайыха диэн буолбута. Онтон дьон иҥнэ дьыппыт. Тыһыны та чэпчэкэтэ. Онтон токуйдаан көрбүппүт не купит диэн батта холобура. Холобур ылыахпыт. Уонна һирдьахтара уонна һирдьиһуктара диэкүнү. Олор видео таххыбат, роль таххыбат киниэхэ ол иһин. Онтон төттөтө яаллыбыт. Эми токкуйга түстүбүт. Онтон дьэ улаханнык токкуйдаан хайаан баран чэ кинотеатр арыйыахха диэн буолла. Алмаз кредит сервистар диэххэ да кинилэр чэ добро биэрбиттэрэ. Миэхэ ол сумма баҕарбыт суммабын. Оны же түргэн кэминэн биэрбиттэрэ миэхэ. Холобура. Биэрэмман ол хаччыннан мин ол хаччыбын туппутунан Дьокуускайга бараммын Туймаада лизиҥҥа уже пер туохтаахпын ба первоначальный взностаахпын ол первоначальный взноспун туппуппунан ол лизиҥҥа бараммын уже улахан 5 миллион 6 миллионнаах оборудованиены ыларга таҕыстаҕым уже төлөөн хайаан төлөөппүт онтон биһи туох барбыппыт Селигерга Саха Селигерга барбыппыт Тимур идиарбытым мин онтон ол Селигерга бараммыт проект көмүскээппит Тимур буолланна туох оҥорбута слайд бизнес-план слайд оҥорбута уонна мин проегын оҥорбутум вот учет өттү то курдук неделя дьиппаата неделя дьиппыт уонна туох кэмигэр бу защиталааппыт защиталааммаан уже бүтэһик күнүгэр алтыс күнүгэр бастааппыт бастааппыт билбиппит онно защита кэнниттэн улахан үөрүү бэйэтэ буолбута курдук 200 тыһыынчаны ылбыппыт Хэп Денис, дьэ кинотеатрданыгыт. Онто билигин бу мировой премьераны, ол эбэтэр хахалыы да кинилэр буоллун дии. Бу манна аҕалан прокаттаан көрдөрөргүтүгэр туох хайдах ньымалардааҕый уонна уопсайынан бу үлэ хайда барай? Биһиги кинилэрбитин премьералар аҕалабыт DCP форматтаах. Премьерный зал диэн буолар биһини. Би Новарт фирманы кытта договордаһаммыт ол через них биһиги кинопоставщиктарга таххан кинилэртэн ылабыт кинилэрбитин. Оннук ылаҥҥа туччону көрдөрөҕүт. Онтон сахалыы кинилэри? Сахалыы кинилэр буолла продюсердартан бэлэттэн бөтө бэлэттэн да хаһап атах мин химпио артыртан ылабын. Дархан аан дойду киинэ премьератын көрдөрөн саҕалаата. Маныаха Сунтаар дьоно атахтара саҥа үөрэнэн, сонун хамсааһыны түргэнник ылынан көрөөччү күннэтэ үксүүр. Тобы хакачытыгар эдерчакка не темите. Главное бағары кыдан надо. Он толлубакка тохтан да толлубакка ол бағар кытыгар тардыга кытын надо дии курдук. Очо барда табылдыга. Саҥа кэм киһитэ биэриини көрүҥ уонна кинотеатр Дархаҥҥа сылдьыҥ. Киэҥ көрүүлээх уолан туппута, ылбыта барыта түмүктээх буоллун. Спорт чөл чэбдик олох төрдө. Биһиги сунтаардар чаҕылхай спортсмеммыт, киэн туттар ыччаппыт Федор Федоров буолар. Кини мас тардыһыыга спорт маастара уонна Россияҕа алта төгүллээх, Манчаары оонньуутугар икки төгүллээх чемпион буолар. Он таһынан Дубай куоракка тэриллибит аан дойду кубогар иккис миэстэлээх Россияҕа биир саамай чаҕылхай уонна күүстээх мадьыны буолар. Бүгүн биһиги кинини кытта билсиэхпит. Федор Федоров Чурапчытааҕы физическэй культура уонна спорт институтугар үөрэнэ сылдьан саха бастыҥ оонньуутугар мас тардыһыыга дьаныардаахтык дьарыктанан республика Россия таһымыгар ситиһиилэнэн барбыта. Кинини бу спорт көрүҥэр тренера Сергей Иннокентьевич Смирняков мас тардыһыыга уһуйан, угуйан дьарыктаан эдэр киһиэхэ төһүү буолбута. Мас тардыһыытыгар дьарыктанарга диэн мин тренерим холобур Сергей Иннокентьевич кини хайыыр этэ. Иэйиини ылар быһылаатын иитээр үөрүүнү холобур мин кыайдахпына үөрэр, мин хомойдохпуна хомойор диэби курдук. Ол эрээри били мин урут кыайтарыы кыайтарыы курдук саныыр этим. Ничего кыайтардым кыайтардым. Онтон химмит киһи хайда эрэ хоруктуруорна, хайда ныскы кыйыхха наада, хайыхха наада. А так туох это буоллаһы. Спортка киһи буоллааны түһүүлээх тахтыылаах. Мэлдьи үөһэ дьыбаккын бу. Ну, конечно, кыайдаххына үөрүү кэлэр. Ханнык баар киһи үөрэр бу, любой киһи үөрэр бу. Туох эрэ кыайдаҕына, диэтигэр тугу эрэ иһитистэҕинэ, хамнаа кэллэҕинэ диэ курдук үөрэр буолар. Ол курдук үөрүү дии. Ол курдук үөрүү баар. Ону то мастардыыга хаамай эт-хаан бу хайыннарыыга туох нааданый? Атах, сис иҥин диэн олоро ту хаамай туоҥ эрчиллиилээх буолуохтааҕый? Ханнык этиҥ сииниҥ? Мастардыытыгар атах, сис, илии, вот основном химир бу барыта наада бу. Этэргэ дылы. Холобур, тарбаҕын үчүгэй буоллаҕына эмиэ тарбаҕын үчүгэй тутуон наада маһы, палканы холобура уонна атаххына үчүгэй түнүөххүн наада, сиһин эмиэ ол кэмҥэ сиһин быччын эмиэ үлэлиир. Бу пресстэрин үчүгэйдик үлэлиир холобура. Ол онтукаан иһин барытын дьарыктыаххын наада. Оччо дьарыктаатаххына тулуурдаах буолар уонна да хурустан тулуйар буолар буоллаҕа. Дьарыкка Ото дьарыкка дьарыгым мен основной урукку систиэмэбинэн просто били кэлин бу холобура куоракка барыттахпына бу Николай Левич диэн тренер бар Модумҥа ол киниттэн иин ылабын холобура дьарык хайдах кини дьарык Араас албастара диэби курдук да? Вот албастары кини били тугун көрөбүн дьарыгын ханна баарый тугун ханна баарый диэн холобура кэпсэтэбин ону ол холобур этэн биэрэр маннык маннык манна хуруллан турар онно холобур истиэнэҕэ кинилэргэ хуруллан турар онно ол истиэнэҕэ хуруллан турарын баран бэйэм көрөҕүн бу бүгүн холобур маны дьарыктыыр эбиппин хасынан эбит оттон мин просто ол именно оннук дьарыгынан дьарыктаммаппын кинини курдук киниэбэ плавание диэн баар холобур бассейн баар бу куоракка биһиэ плавание холобур тыа иһигэр ол иһин холобура хорох били хөп наадалааҕын ылабын холобура холобура хыйан ылабын хороҕо наадалаах буолан хөп хороҕо холобура отун мен именно Бэҕэр наадалааҕын туһалааҕын ди. Хэп оннотон Федор Уксана республика таһымыгар да буоллун күүстээх мадьынылар диэн элбэхтэр ди. Ол курдук эн куруутун алтыһан холобура бу күрэхтэһэр күрэс былдьаһар дьонуҥ кимнээхтэри уонна кинилэр тустарын да эмиэ биһиэхэ билиһиннэрэ. Онтон мин основной киирсэр соперниктарым икки олор үс сыллаахха Ренат Толубаев диэн баарда, хаҥааттар киин күрэхтэһэн дьыбыта Ренат Толубаев эмиэ хаҥалас уола. Ити уол ымыр күүстээх уол баара түшүү. Кинини кытта аан бастаанча кинини кытта били араа-бараа киирсэн ардыар кини кыайар, ардыар мин кыайабын. Оннуктах кыыппыт, онтон Александр Аренкин диэн кэлбитэ мин ыйааһыммар холуйда 92 киилэҕэ. Онтон Иван Беллүүскэ кэлбитэ, онтон ити Виктор Дакалов. Туман этэргэ дылы ыйааһыным таххар соперниктар эмиэ уларыйаллар, основной соперниктар. Ну ити уолаттары кытта элбэхтик кииристэҕин хаста сыл тухары холобура уонча сыл эми биигэ киирсэн кэллэҕим. Федор Александрович Сунтаардааҕы коррекционнай оскуола физкультураҕа учуутала. Бу сайын оскуола үлэһиттэрин күүһүнэн спортзал үлэҕэ киирэн, учуутал оҕолору толору дьарыктыыр кыахтаммыта улахан ситиһии. Оҕо диэн этэргэ дылы мин оннук данный да тренерим буолаппын. Просто мин, конечно, кинилэргэ кыһаллабын. Кыһалларым диэн үчүгэй дьон буолаллар баҕарабын. Именно уҥун үчүгэй спортсмен буоллуннар диэн буолбатах. Просто бэйэлэрэ үчүгэй үлэһит или именно туох эрэ үчүгэй идэлээх дьон буоллун диэн. А так, ну, холобура, бэйэм ол оҕолордоох киһи да именно оҕобун ол спортсмен буол диэбэппин бу. Бэйэтэ билэр бу туох киһи буолан. Баар үөрэхтээх киһи буолуо, баар туох эрэ атын идэлээҕэ буолуо, онон күүспүнэн күһүйбэппин даҕаны уонна холобура оҕолорго даҕаны, оҕоҕо даҕаны холобура киһи кини бэйэтэ талыахтаах холобура. Спортсмен буолар, спортсмен буолар, туохтаах. Онтон иһин биир коррекционный оскуолаттан бэйэтэ туспа эмиэ ньымалардаах оскуола буолар. Онно холобура эн бу мастардыһыыга эмиэ үөрдэҕин быһыылаах да? Секция быһыытынан? Мата дьарыктыыбын. Аха, төһө онно хас оҕо баарый? Хайдах дьарыктаныах курдуктарый? Это мастардыытыр элбэхтэр. Кинилэри основном кинилэри мастардыыта диэн ааттаах, ну, игровойунан дьарыктыыбын. Албынна футболлатабын, то баскетбол диэн курдук чэ туор подвижный оонньуу оннук эрэ гынан албастаатахпына мин кинилэри тутар кыахтаахпын. Ото мин кине дьарыктаан киирэн бардахпына уже оо я уже айгоо туох бутарыа дьара уже хыраан дьаан киирэн ыһыллан киирэн баран. Ол иһин вынужденно игровой оонньотобун. Оннук эрэ оонньоттохпуна кинилэр сылдьаллар. Кыра уолаттар холобур оҥостор эр киһилэрэ, учууталлара, Манежка бэйэтэ урут ылыммыт ньыматынан куруутун этин-хаанын эрчийэн, республика, Россия, аан дойду таһымыгар үгүс ситиһиилээҕэ сөхтөрөр. Онтон биир хаамы улахан үрдэлиҥ диэн аан дойдуга бу Дубай куоракка аан дойду кубогар иккис миэстэ ылыҥ дии. Ол туһунан дьэ ол күрэх туһунан кэпсээри. Хайдах соперниктар бааллар этэй, уопсайынан хайдах хайдах бэлэмнээхтэр этэй? Уонна сүрүннээн ким эйиэхэ бу бастакы миэстэни ким ылбытай онно дьэ? Дубайга диэн Виктор Колебовчук диэн Сомоленскайтан дьарыктал киһи кыайтарбат менче кыайар. Ну, кыайыахпа Ону дьарыктаныахха наада, ыйааһын наада. Эмми биһиги киниэ ол кыайтарабыт диэн киирбэт, кыайабыт диэн киирэр. Кыайбыт киһи киһини диэн киирсээн бар. Ну, хырыы мэлдьи холобура үс этабынан буолбут, аан бастакы Москва буолбута сентябрьга, онтон иккис буоллаҕына туохха буолбута Санкт-Петербурга, ноябрьга, онтон ити туох оҥорбуттара ити дика Дубайга. Онно Дубайга буоллаҕына туота. Туота. Үчүгэй төттөн били хыйыллан хыйыллан үчүгэйдэр тиийбиттэр онно. Ол Москва күрэхтэһии оҥорбуттара, онтон Санкт-Петербург, онтон дьэ онтон хыйыллыбыттар ол хаамай үчүгэйдэрэ диэбит курдук Дубайга диэн күрэхтэс. Онно то Федор, осеннан хуманнык Россия да таһымыгар, аан дойду таһымыгар дылы бу мастардыһынан күрэхтэһэ сылдьыбыт киһи, ол эбэтэр бу мастардыһы спорт маастарыгар бу хунтаа иһиригэр дьарыктанарга, уонна уопсайынан бу холобура инникитин өссө спорт көрүҥэр үрдүк ситиһиилэнэрим туһугар диэҥҥэ дьарыктанарга бу условия баар дуу, уонна үксүн ханнык ньымалары туһанаҕын? Хунтаар иһигэр диэ, оттон любой спортсмеҥҥа туох дьиэм бар. Киһи бэйэтиттэн тутулуктаах буолар. Дьарыктанар буоллахха баҕалаах холобура киһи биһиэхэ холобура условия бар, конечно, спортивный объектаахпыт улахан. Уонна хөпкө дьарыктаныахха наада. Хөпкө дьарыктанар буоллаххына иһитиһии кэлэр бу. Любой көрүҥҥэ холобура именно мастар иһитигэр эрэ диэн буолтах гиирэ да баар, биһиэхэ ол гиирэ үчүгэй дьарыктаналлар. Холобура сүүрүүгэ, ата хонньуутугар үчүгэйдэр. Ону туох диэн этиэхпин баарабын. Тыа иһигэр олорор киһиэхэ эмиэ соперник биллэн турар. Соперник ол ыарахан маныаха. Ол иһин холор маннык ыарахан көрүҥҥэ холор ити ыарахан тимирдэни тардыалыыбын мин. Били киһи хөп дьарыктаныахтаахха, хөп методиканна. Ол сыыһа дьарыктаннахха износ барааны организм тулуйбат. Ол этэллэр ол хайа буочча здоровый киһи хайдайаны дьиэххин хөбүй. Баччулахан киһи. Мин эми киһим мин здоровьем өссө кэбириир буолла. Төһөннөн дьарыктанаҕын, ол иһин холор хөпкө дьарыктаныаххына. Хөп кэмҥэ хынньаныаххына. Оччо билин тренер оһоххун. Билин тренер хоха. Билин основной бэйэбэр. Онто ол урукку систиэмэбинэн били маннык ыйытылаан дьарыктанан. Дьиэ кэргэммэр оттон икки оҕолоохпун, уоллаах кыыс, уонна өссө биир кыра Өссө кэтэһэ кэтэһэ дьыбыта. Уонна уоллаҕына билигин туохха олоробут, оттон бэйэбит дьиэлээхпит, конечно, үчүгэй олоробут. Дьиэбит сылаас, уонна семейный киһи үчүгэй бу. Кэргэниҥ аата ким диэн? Сардаана. Сардаана диэн Сардаана Ивекки аатын Сардаана диэн. Сардаана Ивеккини үлэлии сөбүлүүр. Сардаана диэн ааттаабыттар төрөппүттэрэ дьонноро. Это, конечно, мин главное, ол, это, конечно, хибекки туох чем отох киһи бэйэбээтин өйдөһүн. Бэйэбээн өйдөөр буоллаххына туох кэлэр туоте. Бу уосынан дьиэ кэргэн маннык өйдөһөр буоллаҕына ман эһэлээхтик дьоллоохтук олороллор. Ата хас биирдии киһи ыалга туохха семьяҕа ааспыт ыарахаттар бааллар. Любой ыалга эмниир ыараханы көрсөҕүн, ханна баар үлэҕэр даҕаны этэрин, ханна баар сылдьаҥ ол иһин бу орто дойдуга туох баар Киһи тугу эрэ ситиһиэхтээх ол иһин олору бары төрөөтөх үчүгэй өттүнэн, конечно, куһаҕан өттүнэн. Куһаҕан өттүнэн тугу эрэ хааллардаххына өйдөбүнньүк курдук хаалбат хаалбат буол дьоҥҥо маннык. Ол иһин тугу эрэ спорт спорду таллаҕым дии. Ол мастардыы деген. Онтукам холобура бу ситиһиим мин бэйэбэр да буолбатаҕа дии. Хаһан маннык киһи баар этэ диэн баҕар оҕолорум даҕаны. Үһүйээн да быһыытынан дии. Үһүйээн да быһыытынан уонна киһи үчүгэйи хаалларыахтаахпын. Бэйэтин кэнниттэн. Бэйэтин кэнниттэн куһааны булбакка. Холор хорох дьоннор тугар куһааны оҥорбут дьоннор бааллар, аны герой курдук. Ону биһигини герой буотахпыт сыыһа диэни бэймана. Но киһи үчүгэйи оҥоро сатыахтаах олоххо осена. Саҥа кэм киһитэ биэриини сэргээн көрүн. Кэскиллээх спортсмен ситиһиитэ улууспут аатын аар-саарга аатырда турдун, холобур оҥостор ыччаппыт ыҥырыыта саастыылаахтарыгар үтүө холобур буоллун. Эдэр ыччат, билигин төһө даҕаны дьалхааннаах олох буолтун иһин бэйэҕэр бэйэмсэҕи иитиэхтээмэ, кэлин бэйэҥ кэпсэнэ сылдьыаҥ. Бары үтүөнү кытта Мария Кобельянова Тускулаана, Радомир Сергеев аныгыс эфирга көрсөххө диэри.